Kitab membebaskan budak. Bab memerdekakan budak dan keutamaannya. صحيح البخاري 2333. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا عاصم بن محمد قال حدثني واقد بن محمد قال حدثني سعيد بن مرجان صاحب علي بن حسين قال قال لي أبو هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم أيما رجل أعتق أمرا مسلما استنقذ له بكل عضو منه من النار. قال سعيد بن مرجان فانطلقت به إلى علي بن حسين فعمد علي بن حسين رضي الله عنهما إلى عبد له قد أعطاه به الحله بن جعفر 10,000 درهم أو 1,000 دينار فأعتقه. Sahih Bukhari 2333 telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Yunus telah menceritakan kepada kami Asyim bin Muhammad berkata, telah menceritakan kepadaku Waqid bin Muhammad berkata, telah menceritakan kepadaku Sa'id bin Marjanah, sahabat Ali bin Husain berkata, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata kepadaku bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa saja orang yang membebaskan seorang muslim maka Allah akan menyelamatkan anggota tubuhnya dari api neraka dari setiap anggota tubuh yang dimerdekakannya. Sa'id bin Marjanah berkata, lalu aku pergi dengan membawa hadis ini menemui Ali bin Husain, maka Ali bin Husain radhiyallahu anhuma segera menemui budak miliknya yang dulu dia beli dari Abdullah bin Ja'far seharga 10.000 dirham atau 1.000 dinar lalu dia membebaskan budak itu. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab budak yang bagaimanakah yang paling utama? صحيح البخاري 2334. حدثنا عبيد الله بن موسى عن هشام بن عروة عن أبيه عن أبي مراوح عن أبي ذر رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل قال إيمان بالله وجهاد في سبيله قلت فأي الرقاب أفضل قال أعلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها قلت فإن لم أفعل قال تعين ضايعا أو تصنع لأخرقت قال فإن لم أفعل قال تدع الناس من الشر فإنها صدقة تصدق بها على نفسك. Sahih Bukhari 2334 telah menceritakan kepada kami Ubaidullah bin Musa dari Hisham bin Urwah dari bapaknya dari Abu Murawih dari Abu Dzar radhiyallahu anhu berkata, aku bertanya kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam, amal apakah yang paling utama? Beliau menjawab, iman kepada Allah dan jihad di jalannya. Kemudian aku bertanya lagi, pembebasan budak manakah yang paling utama? Beliau menjawab, yang paling tinggi harganya dan yang paling berharga di hati tuannya. Aku katakan, bagaimana kalau aku tidak dapat mengerjakannya? Beliau berkata, kamu membantu orang yang telantar atau orang bodoh yang tak mempunyai keterampilan. Aku katakan lagi, bagaimana kalau aku tidak dapat mengerjakannya? Beliau berkata, kamu hindari manusia dari keburukan karena yang demikian berarti sedekah yang kamu lakukan untuk dirimu sendiri. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab dianjurkan untuk memerdekakan budak saat gerhana. صحيح البخاري 2335. حدثنا موسى بن مسعود حدثنا زائدة بن قدامة عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالعاقة في كسوف الشمس تابعه علي عن الدراوردي عن هشام. Sahih Bukhari 2335
telah menceritakan kepada kami Musa bin Mas'ud telah menceritakan kepada kami Zaidah bin Qudamah dari Hisyam bin Nurwah dari Fatimah binti Al-Munzir dari Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk membebaskan budak ketika terjadi gerhana matahari. Hadis ini dikuatkan pula oleh Ali dari Ad-Darawardi dari Hisyam. Menurut ijma ulama sahih, Kitab membebaskan budak. Bab dianjurkan untuk memerdekakan budak saat gerhana. صحيح البخاري 2336. حدثنا محمد بن أبي بكر حدثنا عثام حدثنا هشام عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت كنا نأمر عند الخسوف بالعاقة. Sahih Bukhari 2336 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Abu Bakar telah menceritakan kepada kami Atsam telah menceritakan kepada kami Hisyam dari Fatimah binti Al-Munzir dari Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anhuma berkata, kami diperintahkan untuk membebaskan budak ketika terjadi gerhana matahari. Menurut ijma ulama sahih, Kitab membebaskan budak. Bab memerdekakan budak yang dimiliki oleh dua orang. صحيح البخاري 2337. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن عمرو عن سالم عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أعتق عبدا بين اثنين فإن كان موسر قوم عليه ثم يعتق. Sahih Bukhari 2337 telah menceritakan kepada kami Ali bin Abdullah telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Amru dari Salim dari bapaknya radhiyallahu anhu dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membebaskan seorang budak yang dimiliki dua orang secara berserikat, maka apabila ada kelapangan hendaklah budak itu ditaksir harganya secara adil lantas dibebankan kepadanya, lantas si budak dibebaskan. Menurut ijma ulama sahih, Kitab membebaskan budak. Bab memerdekakan budak yang dimiliki oleh dua orang. صحيح البخاري 2338. حدثنا الحله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أعتق شركا له في عبد فكان له مال يبلغ ثمن العبد قوم العبد عليه قيمة عدل فأعطى شركاؤه حصصهم وعتق عليه العبد وإلا فقد عتق منه ما عتق. Sahih Bukhari 2338 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Yusuf telah mengabarkan kepada kami Malik dari Nafi dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membebaskan hak kepemilikan budak yang dimiliki secara berserikat dan ia mempunyai harta yang bisa mencapai total harga budak, hendaklah harga budak ditaksir secara adil dan dibebankan kepadanya, lantas ia membebaskan hak kepemilikan yang masih dimiliki serikatnya, dan ia bebaskan budak secara keseluruhan. Jika ia tidak mempunyai harta ini, berarti ia telah membebaskan hak kepemilikannya. Menurut ijma ulama sahih, Kitab membebaskan budak. Bab memerdekakan budak yang dimiliki oleh dua orang. صحيح البخاري 2339. حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أعتق شركا له في مملوك فعليه عتقه كله إن كان له مال يبلغ ثمنه فإن لم يكن له مال يقوم عليه قيمة عدل فأعتق منه ما أعتق. حدثنا مسدد
حدثنا بشر عن عبيد الله اختصره. Sahih Bukhari 2339 telah menceritakan kepada kami Ubaid bin Ismail dari Abu Umamah dari Ubaidullah dari Nafi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membebaskan hak kepemilikan budak yang dimiliki secara berserikat, maka wajib baginya membebaskan semuanya jika dia memiliki uang sebanyak jumlah harga budaknya. Jika dia tidak memiliki harta, maka budak ditaksir secara adil, sehingga yang telah dibebaskannya telah bebas. Telah menceritakan kepada kami Musadad telah menceritakan kepada kami Bishr dari Ubaidullah, yang ia meringkasnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab memerdekakan budak yang dimiliki oleh dua orang. صحيح البخاري 2340. حدثنا أبو النعمان حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أعتق نصيبا له في مملوك أو شرك له في عبد وكان له من المال ما يبلغ قيمته بقيمة العدل فهو عتيق. قال نافع وإلا فقد عتق منه ما عتق. قال أيوب لا أدري أشيء قاله نافع أو شيء في الحديث. Sahih Bukhari 2340 telah menceritakan kepada kami Abu An-Numan telah menceritakan kepada kami Hamad bin Zaid dari Ayub dari Nafi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membebaskan hak kepemilikan budak yang dimiliki secara berserikat atau dengan redaksi, membebaskan bagiannya dalam budak yang dimiliki secara berserikat, sedang dia memiliki harta sebanyak jumlah harga total budaknya secara adil, maka budak itu menjadi bebas. Nafi berkata, bila dia tidak memiliki harta, maka berarti ia telah membebaskan hak kepemilikan budaknya. Ayub berkata, aku tidak tahu apakah ini kalimat yang diucapkan oleh Nafi atau termasuk bagian dari hadis yang disabdakan Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab memerdekakan budak yang dimiliki oleh dua orang. صحيح البخاري 2341. حدثنا أحمد بن مقدام حدثنا الفضيل بن سليمان حدثنا موسى بن عقبة أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يفتي في العبد أو الأمة يكون بين شركاء فيعتق أحدهم نصيبه منه يقول قد وجب عليه عتقه كله إذا كان للذي أعتق من المال ما يبلغ يقوم من ماله قيمة العدل ويدفع إلى الشركاء أنصباؤهم ويخلى سبيل المعتق. يخبر ذلك ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم ورواه الليث وابن أبي ذئب وابن إسحاق وجويري ويحيى بن سعيد وإسماعيل بن أمية عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم مختصرا. Sahih Bukhari 2341 telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Mikdam telah menceritakan kepada kami Al-Fudail bin Sulaiman telah menceritakan kepada kami Musa bin Uqbah telah menceritakan kepadaku Nafi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwa dia berfatwa tentang budak, laki-laki maupun wanita, yang dimiliki secara berserikat, lantas salah seorang dari mereka membebaskan hak kepemilikannya. Ibnu Umar berkata, maka dia berkewajiban membebaskan budak itu secara total jika dia memiliki uang yang dapat membebaskannya. Jika yang membebaskan tersebut mempunyai harta, maka hartanya ditaksir secara adil lantas dibayarkan kepada sekutu yang memiliki hak kepemilikan budaknya, lantas sang budak dibebaskan. Ibnu Umar memberitahukan yang demikian berdasarkan yang didapatnya dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Laits, Ibnu Abi Zib, Ibnu Ishaq, Juwairiyah,
Yahya bin Sa'id dan Ismail bin Umayyah meriwayatkannya dari Nafi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma dari Nabi sallallahu alaihi wasallam secara ringkas. Menurut ijma ulama sahih, kitab membebaskan budak. Bab memerdekakan satu bagian pada diri seorang budak, sedang dia tidak memiliki harta. صحيح البخاري 2342. حدثنا أحمد بن أبي رجاء حدثنا يحيى بن آدم حدثنا جرير بن حازم سمعت قتادة قال حدثني النضر بن أنس بن مالك عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من أعتق شقيصا من عبد حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زريع حدثنا سعيد عن قتادة عن النضر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أعتق نصيبا أو شقيصا في مملوك فاخلصه عليه في ماله إن كان له مال وإلا قوم عليه فأسد سعي به غير مشقوق عليه تابعه حجاج بن حجاج وأبان وموسى بن خلف عن قتادة اختصره شعبة. Sahih Bukhari 2342 telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Abi Raja telah menceritakan kepada kami Yahya bin Abu Adam telah menceritakan kepada kami Jarir bin Hazim aku mendengar Qatadah berkata telah menceritakan kepadaku An-Nadar bin Anas bin Malik dari Bashir bin Nahik dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membebaskan hak kepemilikan budak? Telah menceritakan kepada kami Musaddad telah menceritakan kepada kami Yazid bin Zurai telah menceritakan kepada kami Sa'id dari Qatadah dari An-Nadar bin Anas dari Bashir bin Nahik dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membebaskan bagian atau hak kepemilikan budak yang dimiliki secara berserikat, maka pembebasan total budak itu menjadi kewajibannya jika ia mempunyai harta. Jikalau tidak, maka harga budak tersebut ditaksir secara adil, lantas budak diusahakan untuk dibebaskan dengan tanpa membebani orang yang telah membebaskan hak kepemilikannya. Hadis ini diperkuat oleh Hajjaj bin Hajjaj dan Aban dan Musa bin Khalaf dari Qatadah yang diringkas oleh Syu'bah. Menurut ijma ulama sahih, kitab membebaskan budak. Bab salah dan lupa dalam pembebasan budak. صحيح البخاري 2343. حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا مسعر عن قتادة عن زرار بن أوفى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تجاوز لي عن أمتي ما وسوست به صدورها ما لم تعمل أو تكلم. Sahih Bukhari 2343 telah menceritakan kepada kami Al-Humaydi telah menceritakan kepada kami Sufyan telah menceritakan kepada kami Misar dari Qatadah dari Zuhroh bin Awfa dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah memberi kelonggaran kepadaku tentang umatku, mereka tidak dianggap melakukan dosa dari apa yang dibisikkan dalam dadanya, hatinya, selama tidak dikerjakan atau diucapkannya. Menurut ijma ulama sahih, kitab membebaskan budak. Bab salah dan lupa dalam pembebasan budak. صحيح البخاري 2344. حدثنا محمد بن كثير عن سفيان حدثنا يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الأعمال بالنية والامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته
هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Sahih Bukhari 2344 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Katsir dari Sufyan telah menceritakan kepada kami Yahya bin Sa'id dari Muhammad bin Ibrahim at-Taimi dari Alqamah bin Waqas al-Laitsi berkata, aku mendengar dari Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hanya saja amal dihitung karena niat, dan setiap orang akan mendapatkan apa yang diniatkannya. Maka siapa yang berhijrah kepada Allah dan Rasul-Nya maka hijrahnya itu kepada Allah dan Rasul-Nya, dan siapa yang hijrah untuk dunia yang ingin didapatkannya atau kepada wanita yang ingin dikawininya maka hijrahnya sekedar mendapat tujuan hijrahnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab jika seseorang berkata kepada budaknya dia milik Allah, dan ia berniat untuk memerdekakannya. صحيح البخاري 2345. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير عن محمد بن بشر عن إسماعيل عن قيس عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه لما أقبل يريد الإسلام ومعه غلامه ضل كل واحد منهما من صاحبه فأقبل بعد ذلك وأبو هريرة جالس مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة هذا غلامك قد أتاك فقال أما إني أشهدك أنه حر قال فهو حين يقول يا ليلة من طولها وعناؤها على أنها من دارة الكفر نجد. Sahih Bukhari 2345 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Abdullah bin Mumair dari Muhammad bin Bishir dari Ismail dari Qais dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya ketika dia datang untuk memeluk Islam, dia datang bersama budak kecilnya, Gulam, antara Abu Hurairah dan budak kecilnya tersebut sama-sama terpisah dalam perjalanan karena suatu hal. Kemudian hari Gulamnya datang ketika Abu Hurairah sedang duduk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai Abu Hurairah, ini gulamu datang menemuimu." Maka dia berkata, "Aku bersaksi kepada Anda bahwa dia sekarang bebas." Dia Qais berkata, "Ini terjadi ketika dia bersya insinyur, wahai malam dengan kelamaan dan kepayahannya dan menyelamatkan dari negeri kekufuran." Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab jika seseorang berkata kepada budaknya dia milik Allah, dan ia berniat untuk memerdekakannya. صحيح البخاري 2346. حدثنا عبيد الله بن سعيد حدثنا أبو أسامة حدثنا إسماعيل عن قيس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم قلت في الطريق يا ليلة من طولها وعناؤها على أنها من دارة الكفر نجتي قال وأبق مني غلام لي في الطريق قال فلما قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم بيعته فبينا أنا عنده إذ طلع الغلام فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة هذا غلامك فقلت هو حر لوجه الله فأعتقته قال أبو عبد الله لم يقل أبو كريب عن أبي أسامة حر. Sahih Bukhari 2346 telah menceritakan kepada kami Ubaidullah bin Sa'id telah menceritakan kepada kami Abu Usamah telah menceritakan kepada kami Ismail dari Qais dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ketika datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam aku bersyair di sepanjang perjalanan, wahai malam dengan kelamaan dan kepayahannya, dan menyelamatkan dari negeri kekufuran. Dia berkata, gulamku lalu melarikan diri dariku di jalan. Dia berkata, ketika aku menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam,
aku berbayat kepada beliau. Ketika aku masih bersama beliau tiba-tiba datang gulamku, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepadaku, wahai Abu Hurairah, ini gulamu datang menemuimu. Aku katakan, dia sekarang bebas demi mencari ridho Allah. Maka dia aku bebaskan. Abu Abdullah Al-Bukhari berkata, Abu Quraib tidak mengatakan dari Abu Usamah ada kalimat bebas. Menurut ijma ulama sahih, kitab membebaskan budak. Bab jika seseorang berkata kepada budaknya dia milik Allah, dan ia berniat untuk memerdekakannya. صحيح البخاري 2347. حدثنا شهاب بن عباد حدثنا إبراهيم بن حميد عن إسماعيل عن قيس قال لما أقبل أبو هريرة رضي الله عنه ومعه غلامه وهو يطلب الإسلام فضل أحدهما صاحبه بهذا وقال أما إني أشهدك أنه لله. Sahih Bukhari 2347 telah menceritakan kepada kami Syihab bin Abad telah menceritakan kepada kami Ibrahim Humaid dari Ismail dari Qais berkata, ketika Abu Hurairah radhiyallahu anhu datang bersama budak kecilnya, gulam, untuk memeluk Islam satu sama lain di antara keduanya terpisah. Kemudian setelah itu dia berkata, aku bersaksi kepada Anda bahwa dia sekarang untuk Allah bebas. Menurut ijma ulama sahih, kitab membebaskan budak. Bab Umul Walad. صحيح البخاري 2348. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها قالت إن عتبة بن أبي وقاص عهد إلى أخيه سعد بن أبي وقاص أن يقبض إليه ابن وليدة زمع قال عتبة إنه ابني فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الفتح أخذ سعد بن وليدة زمع فأقبل به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأقبل معه بعبد بن زمع فقال سعد يا رسول الله هذا ابن أخي عهد إلي أنه ابنه فقال الله بن زمع يا رسول الله هذا أخي ابن وليدة زمع ولد على فراشه فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ابن وليدة زمع فإذا هو أشبه الناس به فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو لك يا الله بن زمع من أجل أنه ولد على فراش أبيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوحج بي منه يا سودة بنت زمع مما رأى من شبه بعتبة وكانت سودة زوج النبي sallallahu alaihi wasallam. Sahih Bukhari 2348 telah menceritakan kepada kami Abu Al-Yaman telah mengabarkan kepada kami Syuaib dari Az-Zuhri berkata, telah menceritakan kepadaku Urwah bin Az-Zubair bahwa Aisyah radhiyallahu anha berkata, bahwa Utbah bin Abi Waqqas berjanji kepada saudaranya, Sa'ad bin Abi Waqqas agar mengambil anak dari hamba sahaya Zamah untuknya. Maka Utbah berkata, dia itu anakku. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang saat tahun penaklukan Makkah, saat mengambil anak dari hamba sahaya Zamah lalu membawanya ke hadapan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan Abdu bin Zamah turut bersamanya. Saat berkata, wahai Rasulullah, dia ini anak saudaraku yang telah bersumpah kepadaku bahwa anak ini adalah anaknya. Kemudian Abdu bin Zamah berkata, wahai Rasulullah, dia adalah saudaraku, anak dari hamba sahaya milik Jamah yang dilahirkan di atas tempat tidurnya. Lantas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memperhatikan anak hamba sahaya Zamah yang ternyata dia manusia yang paling mirip dengannya. Selanjutnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, dia ini milikmu wahai Abdu bin Zamah karena dia dilahirkan di atas tempat tidur bapaknya. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, berhijablah engkau daripadanya wahai Saudah binti Zamah.
Ini beliau ucapkan setelah beliau melihat kemiripannya dengan Utbah. Saudah adalah istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut ijma ulama sahih, kitab membebaskan budak. Bab menjual budak mudabar. صحيح البخاري 2349. حدثنا آدم بن أبي إياس حدثنا شعبة حدثنا عمرو بن دينار سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال أعتق رجل منا عبدا له عن دبر فدعا النبي صلى الله عليه وسلم به فباعه. قال جابر مات الغلام عام أول. Sahih Bukhari 2349 telah menceritakan kepada kami Adam bin Abi Iyas telah menceritakan kepada kami Syu'bah telah menceritakan kepada kami Amr bin Dinar. Aku mendengar Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, ada seorang laki-laki membebaskan seorang budak dengan cara mudabar, lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memanggilnya kemudian membelinya. Jabir berkata, budak itu kemudian meninggal dunia pada tahun itu juga. Menurut ijma ulama sahih, kitab membebaskan budak. Bab menjual wala dan menghibahkannya. صحيح البخاري 2350. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة قال أخبرني الحلاه بن دينار سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الولاء وعن هبته. Sahih Bukhari 2350 telah menceritakan kepada kami Abu Al-Walid telah menceritakan kepada kami Syu'bah berkata, telah menceritakan kepadaku Abdullah bin Dinar. Aku mendengar Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang membeli hak warisan budak dan juga menghibahkannya. Menurut ijma ulama sahih, kitab membebaskan budak. Bab menjual wala dan menghibahkannya. صحيح البخاري 2351. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت اشتريت بريرة فأشترط أهلها ولاءها فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال أعتقيها فإن الولاء لمن أعطى الورق فأعتقتها فدعاها النبي صلى الله عليه وسلم فخيرها من زوجها فقالت لو أعطاني كذا وكذا ما ثبت عنده فاختارت نفسها. Sahih Bukhari 2351 telah menceritakan kepada kami Utsman bin Abi Syaibah telah menceritakan kepada kami Jarir dari Mansur dari Ibrahim dari Al-Aswad dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku membeli seorang budak wanita bernama Barirah lalu tuannya mengajukan persyaratan bahwa wala tetap milik mereka, maka aku adukan hal itu kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan beliau bersabda, bebaskanlah dia karena perwalian bagi siapa yang memberikan perak, uang. Maka aku membebaskannya lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memanggilnya lalu memberi pilihan untuk tetap bersama suaminya atau tidak. Barirah berkata, seandainya suamiku memberi kepadaku ini dan itu semuanya tidak menjadikanku tinggal bersamanya. Lalu Barirah memilih untuk dirinya sendiri. Menurut ijma ulama sahih, kitab membebaskan budak. Bab jika saudara atau paman seseorang ditawan, apakah ia ditebus jika statusnya seorang musyrik? صحيح البخاري 2352.
حدثنا إسماعيل بن عبد الله حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن عقبة عن موسى بن عقبة عن ابن شهاب قال حدثني نس رضي الله عنه أن رجالا من الأنصار استأذنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إذن لنا فلنترك لابن أختنا عباس فدائه فقال لا تدعون منه درهما. Sahih Bukhari 2352 telah menceritakan kepada kami Ismail bin Abdullah telah menceritakan kepada kami Ismail bin Ibrahim bin Uqbah dari Musa bin Uqbah dari Ibnu Syihab berkata, telah menceritakan kepadaku Anas radhiyallahu anhu bahwa ada orang-orang dari kalangan Ansor meminta izin kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mereka berkata, izinkanlah kami untuk memberi tebusan atas anak saudara perempuan kami, yakni Abbas. Maka beliau bersabda, janganlah kalian tinggalkan untuknya 1 dirham pun. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab memerdekakan orang musyrik. صحيح البخاري 2353 حدثنا عبيد بن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن هشام أخبرني أبي أن حكيم بن حزام رضي الله عنه أعتق في الجاهلية ماء رقبة وحمل على ماء بعير فلما أسلم حمل على ماء بعير وأعتق ماء رقبة قال فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله أرأيت أشياء كنت أصنعها في الجاهلية كنت أتحنث بها يعني أتبرر بها قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسلمت على ما سلف لك من خير. Sahih Bukhari 2353 telah menceritakan kepada kami Ubaidullah bin Ismail telah menceritakan kepada kami Abu Usamah dari Hisham telah menceritakan kepadaku bapakku bahwa Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu pada zaman jahiliyah membebaskan 100 budak dan membawa tebusannya dengan 100 unta. Setelah dia masuk Islam dia membawa 100 unta untuk membebaskan 100 budak. Dia berkata, aku bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, aku katakan, wahai Rasulullah, bagaimana pendapat Anda tentang sesuatu perbuatan yang aku pernah mengerjakannya di zaman jahiliyah? Aku pernah bertahanuts, mengasingkan diri, untuk mencari kebaikan. Dia berkata, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kalau kamu Islam, kamu akan mendapat dari kebaikan yang kamu lakukan dahulu. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab jika orang Arab memiliki budak, lalu ia menghibahkannya, menjualnya, menggaulinya, menebus dan menawan keturunannya. صحيح البخاري 2354 حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب ذكر عروة أن مروان والمسور بن مخرم أخبراه أن النبي صلى الله عليه وسلم قام حين جاءه وفد هوازن فاسئلوه أن يرد إليهم أموالهم وسبيهم فقال إن معي من ترون وأحب الحديث إلي أصدقه فاختاروا إحدى الطائفتين أما المال وإما السبي وقد كنت استأنيت بهم وكان النبي صلى الله عليه وسلم إن اضرهم 10 ليلة حين قفل من الطائف فلما تبين لهم أن النبي صلى الله عليه وسلم غير راد إليهم إلا إحدى الطائفتين قالوا فإنا نختار سبينا فقام النبي صلى الله عليه وسلم في الناس فأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فإن إخوانكم قد جاءونا تائبين وإني رأيت أن أرد إليهم سبيهم فمن أحب منكم أن يطيب ذلك فليفعل ومن أحب أن يكون على حظه حتى نعطيه إياه من أول ما يفعل
وفي اللهو علينا فليفعل. فقال الناس طيبنا لك ذلك. قال إنا لا ندري من أذن منكم ممن لم يأذن فارجعوا حتى يرفع إلينا عرفاؤكم أمركم. فارجع الناس فكلمهم عرفاؤهم ثم رجعوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه أنهم طيبوا وأذنوا. فهذا الذي بلغنا عن سبي هوازن. وقال أنس قال عباس للنبي صلى الله عليه وسلم فاديت نفسي وفاديت عقيلا. Sahih Bukhari 2354 telah menceritakan kepada kami Ibnu Abi Maryam berkata, telah menceritakan kepadaku Al-Laits dari Uqail dari Ibnu Syihab, Urwah menceritakan bahwa Marwan dan Al-Miswar bin Mahromah keduanya mengabarkan kepadanya bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri ketika datang utusan Hawazin yang mereka meminta kepada beliau agar beliau bersedia mengembalikan harta dan para tawanan, wanita dan anak-anak mereka. Maka beliau bersabda, sesungguhnya bersama aku ada orang-orang yang kalian lihat dan ucapan yang paling aku sukai adalah yang paling jujur, silakan kalian pilih apakah harta atau tawanan. Sungguh aku akan menunggu mereka. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menunggu mereka sekitar 10 malam saat kembali dari Taif. Setelah jelas bagi mereka bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak akan mengembalikan kepada mereka kecuali salah satu dari dua pilihan, mereka berkata, baik kami memilih para tawanan. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri di hadapan manusia lalu memuji Allah yang memang Dia yang paling berhak dipuji, kemudian bersabda, Amma ba'du, sungguh saudara-saudara kalian telah datang kepada kita dengan bertobat dan aku memilih untuk membebaskan tawanan kepada mereka. Maka siapa yang suka berbuat baik dengan mengikhlaskannya, silakan, dan siapa yang suka mengambil haknya, kami akan berikan kepadanya haknya. Dari sejak awal Allah memberikan harta fai kepada kami, maka silakan dia lakukan. Maka orang-orang berkata, kami ikhlaskan semuanya untuk Anda. Beliau berkata, kami tidak tahu siapa dari kalian yang berwenang memberi izin dan siapa yang tidak. Untuk itu kembalilah kalian hingga orang-orang yang berwenang atas urusan kalian menyerahkannya kepada kami. Maka orang-orang itu kembali lalu para pimpinan mereka mengadakan pembicaraan dengan mereka. Kemudian mereka kembali menghadap Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan mengabarkan bahwa mereka telah setuju dan mengizinkan. Dan inilah riwayat yang sampai kepada kami tentang para tawanan suku Hawazin. Dan Anas berkata, Abbas berkata kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kalau begitu aku tebus diriku dan aku tebus pula Akil. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab jika orang Arab memiliki budak, lalu ia menghibahkannya, menjualnya, menggaulinya, menebus dan menawan keturunannya. صحيح البخاري 2355. حدثنا علي بن الحسن بن شقيق أخبرنا الحله أخبرنا ابن عون قال كتبت إلى نافع فكتب إلي إن النبي صلى الله عليه وسلم أغار على بني المصطلق وهم غارون وأنعامهم تسقى على الماء فقتل مقاتلتهم وسب ذراريهم وأصاب يومئذ جويرية. حدثني به الحله بن عمر وكان في ذلك الجيش. Sahih Bukhari 2355 telah menceritakan kepada kami Ali bin Al-Hasan bin Syakik telah mengabarkan kepada kami Abdullah telah mengabarkan kepada kami Ibnu Aun berkata, aku menulis surat kepada Nafi lalu dia membalasnya dan berkata, sesungguhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah menyerang suku Bani Al-Mustalik saat mereka sedang lalai sedangkan ternak-ternak mereka sedang minum air, lalu beliau membunuh prajurit suku tersebut dan menawan anak keturunan mereka dan pada saat itu beliau mendapatkan Juwairiyah sebagai tawanan. Abdullah bin Umar menceritakan kepadaku tentang riwayat ini dan saat itu dia termasuk salah seorang dari pasukan tersebut.
Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab jika orang Arab memiliki budak, lalu ia menghibahkannya, menjualnya, menggaulinya, menebus dan menawan keturunannya. صحيح البخاري 2356. حدثنا الحله بن يوسف أخبرنا مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيريز قال رأيت أبا سعيد رضي الله عنه فسألته فقال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة بني المصطلق فأصبنا سبيا من سبي العرب فشتهينا النساء فاشتدت علينا العزبة وأحببنا العزل فسألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما عليكم أن لا تفعلوا ما من نسمة كائنة إلى يوم القيامة إلا وهي كائنة. Sahih Bukhari 2356 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Yusuf telah mengabarkan kepada kami Malik dari Rabi'ah bin Abi Abdurrahman dari Muhammad bin Yahya dari Ibnu Muhayriz berkata, aku melihat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu lalu aku bertanya kepadanya tentang sesuatu, maka dia berkata, kami pernah keluar bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada perang Bani Al-Mustalik lalu kami mendapatkan tawanan dari keturunan Arab lalu kami tertarik dengan para wanita, namun pada saat yang sama kami juga masih ingin membujang dan menyukai melakukan azzatel, mengeluarkan mani di luar vagina. Lalu kami tanyakan hal ini kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka beliau bersabda, tidakkah sebaiknya kalian tidak melakukannya, sebab tidak ada satu nyawa pun yang telah Allah tetapkan akan muncul, jadi, hingga hari kiamat kecuali dia pasti akan terjadi. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab jika orang Arab memiliki budak, lalu ia menghibahkannya, menjualnya, menggaulinya, menebus dan menawan keturunannya. صحيح البخاري 2357. حدثنا زهير بن حرب حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لا أزال أحب بني تميم. حدثني ابن سلام أخبرنا جرير بن عبد الحميد عن المغيرة عن الحارث عن أبي زرع عن أبي هريرة وعن عمارة عن أبي زرع عن أبي هريرة قال ما زلت أحب بني تميم منذ 3 سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيهم سمعته يقول هم أشد أمتي على الدجال قال وجاءت صدقاتهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه صدقات قومنا وكانت سبية منهم عند عائشة فقال أعتقيها فإنها من ولد إسماعيل. Sahih Bukhari 2357 telah menceritakan kepada kami Zuhair bin Harb telah menceritakan kepada kami Jarir dari Umarah bin Al-Kokok dari Abu Zurah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, senantiasa aku mencintai Bani Tamim. Dan telah menceritakan kepadaku Ibnu Salam telah mengabarkan kepada kami Jarir bin Abdul Hamid dari Al-Mughirah dari Al-Harits dari Abu Zurah dari Abu Hurairah. Dan dari Umarah dari Abu Zurah dari Abu Hurairah berkata, senantiasa aku mencintai Bani Tamim sejak aku mendengar 3 perkara dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di mana beliau berkata tentang mereka yang aku mendengarnya, beliau berkata, mereka adalah umatku yang paling keras perlawanannya terhadap Ad-Dajjal. Dia berkata, ketika datang zakat dari mereka, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, inilah zakatnya kaum kita. Dan ketika di antara tawanan mereka ada yang diambil oleh Aisyah, beliau bersabda, bebaskanlah, karena dia dari keturunan Nabi Ismail. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab keutamaan mendidik dan mengajar budak perempuannya.
صحيح البخاري 2358. حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع محمد بن فضيل عن مطرف عن الشعبي عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كانت له جارية فعالها فأحسن إليها ثم أعتقها وتزوجها كان له أجران. Sahih Bukhari 2358 telah menceritakan kepada kami Ishak bin Ibrahim dia mendengar Muhammad bin Fudail dari Mutarrif dari Asy-Syabi'i dari Abu Burdah dari Abu Musa radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang memiliki budak wanita lalu memberikan hak-haknya dan bersikap baik kepadanya kemudian dia bebaskan lalu dinikahinya maka baginya mendapat 2 pahala. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab sabda Nabi Shallallahu alaihi wasallam budak itu saudara kalian. صحيح البخاري 2359. حدثنا آدم بن أبي إياس حدثنا شعبة حدثنا واصل الأحضب قال سمعت المعرور بن صويد قال رأيت أبا ذر الغفاري رضي الله عنه وعليه حلة وعلى غلامه حلة فسألناه عن ذلك فقال إني ساببت رجلا فشكاني إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال للنبي صلى الله عليه وسلم أعيرته بأمه ثم قال إن إخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس ولا تكلفوهم ما يغلبهم فإن كلفتموهم ما يغلبهم فأعينوهم. Sahih Bukhari 2359 telah menceritakan kepada kami Adam bin Abi Iyas telah menceritakan kepada kami Syu'bah telah menceritakan kepada kami Wasil al-Ahdab berkata, aku mendengar Al-Ma'rur bin Suwaid berkata, aku pernah melihat Abu Dzar al-Ghifari radhiyallahu anhu yang ketika itu dia memakai pakaian yang sama, seragam, dengan budak kecilnya, kami pun bertanya kepadanya tentang masalahnya itu. Maka dia berkata, aku pernah menawan seorang laki-laki lalu hal ini aku adukan kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam, maka Nabi Shallallahu alaihi wasallam berkata kepadaku, apakah kamu menjelek-jelekkannya karena ibunya? Kemudian beliau bersabda, sesungguhnya saudara-saudara kalian adalah tanggungan kalian, Allah menjadikan mereka di bawah tangan kalian. Maka siapa yang saudaranya berada di tangannya hendaklah dia memberi makan dari apa yang dia makan dan memberi pakaian dari pakaian yang ia pakai dan janganlah kalian membebani mereka dengan apa yang mereka tidak sanggup. Jika kalian membebani mereka dengan apa yang mereka tidak sanggup maka bantulah mereka. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab seorang budak jika ia beribadah dengan baik dan patuh kepada tuannya. صحيح البخاري 2360. حدثنا الحلاه بن مسلمة عن مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العبد إذا نصح سيده وأحسن عبادة ربه كان له أجره مرتين. Sahih Bukhari 2360 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Maslamah dari Malik dari Nafi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang hamba jika setia kepada tuannya dan beribadah dengan baik kepada Tuhannya maka baginya mendapat 2 pahala. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab seorang budak jika ia beribadah dengan baik dan patuh kepada tuannya. صحيح البخاري 2361.
حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن صالح عن الشعبي عن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما رجل كانت له جارية فأدبها فأحسن تأديبها وأعتقها وتزوجها فله أجران، وأيما عبد أدى حق الله وحق مواليه فله أجران. Sahih Bukhari 2361 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Katsir telah mengabarkan kepada kami Sufyan dari Shalih dari Asy-Syabi'i dari Abu Burdah dari Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa saja dari seseorang yang memiliki seorang budak wanita lalu dididiknya dengan sebaik-baik pendidikan, kemudian dibebaskannya lalu dinikahinya, maka baginya mendapat 2 pahala, dan siapa saja dari seorang hamba yang menunaikan hak Allah dan hak tuannya maka baginya mendapat 2 pahala. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab seorang budak jika ia beribadah dengan baik dan patuh kepada tuannya. صحيح البخاري 2362. حدثنا بشر بن محمد أخبرنا الحلهي أخبرنا يونس عن الزهري سمعت سعيد بن المسيب يقول قال أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للعبد المملوك الصالح أجران والذي نفسي بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت وأنا مملوك. Sahih Bukhari 2362 telah menceritakan kepada kami Bishr bin Muhammad telah mengabarkan kepada kami Abdullah telah mengabarkan kepada kami Yunus dari Az-Zuhri, aku mendengar Sa'id bin Al-Musayyab berkata, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, untuk hamba sahaya yang soleh baginya 2 pahala. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, kalaulah bukan karena keutamaan jihad fisabilillah, haji dan berbuat baik kepada ibuku, tentu aku lebih menyukai mati sedangkan aku sebagai seorang budak. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab seorang budak jika ia beribadah dengan baik dan patuh kepada tuannya. صحيح البخاري 2363. حدثنا إسحاق بن نصر حدثنا أبو أسامة عن الأعمش حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم مال أحدهم يحسن عبادة ربه وينصح لسيده. Sahih Bukhari 2363 telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Nasr telah menceritakan kepada kami Abu Usamah dari Al-A'mash telah menceritakan kepada kami Abu Shalih dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik harta yang dimiliki seseorang adalah beribadah kepada Tuhannya dengan baik dan setia kepada tuannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab larangan memperpanjang perbudakan. صحيح البخاري 2364. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله حدثني نافع عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نصح العبد سيده وأحسن عبادة ربه كان له أجره مرتين. Sahih Bukhari 2364 telah menceritakan kepada kami Musaddad telah menceritakan kepada kami Yahya dari Ubaidullah telah menceritakan kepadaku Nafi dari Abdullah radhiyallahu anhu dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, jika seorang hamba sahaya setia kepada tuannya dan beribadah dengan baik kepada Tuhannya, maka baginya mendapat 2 pahala. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak.
Bab larangan memperpanjang perbudakan. صحيح البخاري 2365. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المملوك الذي يحسن عبادة ربه ويؤدي إلى سيده الذي له عليه من الحق والنصيحة والطاعة له أجران. Sahih Bukhari 2365 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Ala telah menceritakan kepada kami Abu Usamah dari Buraid dari Abu Burdah dari Abu Musa radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang budak sahaya yang beribadah dengan baik kepada Tuhannya dan memenuhi hak-hak tuannya, sekaligus memenuhi kesetiaan dan ketaatan, maka baginya mendapat 2 pahala. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab larangan memperpanjang perbudakan. صحيح البخاري 2366. حدثنا محمد حدثنا الرزاق أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يقل أحدكم أطعم ربك وضأ ربك أسق ربك وليقل سيدي مولاي، ولا يقل أحدكم عبدي أمتي وليقل فتايا وفتاتي وغلامي. Sahih Bukhari 2366 telah menceritakan kepada kami Muhammad telah menceritakan kepada kami Abdur Razak telah mengabarkan kepada kami Ma'mar dari Hamam bin Munabbih bahwa dia mendengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, janganlah seorang dari kalian memerintahkan budaknya dengan kalimat, hidangkanlah makanan untuk rab kamu, wudukanlah rabmu, sajikanlah minuman untuk rabmu, tapi hendaklah dia berkata dengan kalimat sayyidku, maulaku, pemeliharaku. Dan janganlah seorang dari kalian mengatakan abdi, budak laki-lakiku, atau amati, budak perempuanku, tapi katakanlah, fataya, pemudaku, fatati, pemudiku, dan gulami, gulamku. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab larangan memperpanjang perbudakan. صحيح البخاري 2367. حدثنا أبو النعمان حدثنا جرير بن حازم عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أعتق نصيبا له من العبد فكان له من المال ما يبلغ قيمته يقوم عليه قيمة عدل وأعتق من ماله وإلا فقد عتق منه. Sahih Bukhari 2367 telah menceritakan kepada kami Abu An-Numan telah menceritakan kepada kami Jarir bin Hazim dari Nafi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membebaskan seorang budak yang dimiliki secara berserikat, sedangkan dia memiliki harta yang dapat membayar harganya, maka budak tersebut harganya ditaksir secara adil, lalu dibebaskan dari hartanya itu. Kalaulah tidak, berarti ia telah membebaskan hak kepemilikannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab larangan memperpanjang perbudakan. صحيح البخاري 2368. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله قال: حدثني نافع عن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع فمسؤول عن رعيته، فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عنهم، والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي
مسؤول عنهم، والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عنه، ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Sahih Bukhari 2368 telah menceritakan kepada kami Musaddad telah menceritakan kepada kami Yahya dari Ubaidullah berkata, telah menceritakan kepadaku Nafi dari Abdullah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap kalian adalah pemimpin dan akan diminta pertanggungjawaban atas yang dipimpinnya. Amir, kepala negara, dia adalah pemimpin manusia secara umum, maka dia akan diminta pertanggungjawaban atas mereka. Seorang suami dalam keluarganya adalah pemimpin dan akan diminta pertanggungjawaban atas mereka. Seorang istri adalah pemimpin di dalam rumah tangga suaminya dan terhadap anak-anaknya dan dia akan diminta pertanggungjawaban atas mereka. Seorang hamba sahaya adalah pemimpin dalam urusan harta tuannya, dia akan diminta pertanggungjawaban atasnya. Ketahuilah bahwa setiap kalian adalah pemimpin dan setiap kalian akan diminta pertanggungjawaban atas siapa yang dipimpinnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab larangan memperpanjang perbudakan. صحيح البخاري 2369. حدثنا مالك بن إسماعيل حدثنا سفيان عن الزهري حدثني عبيد الله سمعت أبا هريرة رضي الله عنه وزيد بن خالد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا زنت الأمة فأجلدوها، ثم إذا زنت فاجلدوها، ثم إذا زنت فاجلدوها، في الثالثة أو الرابعة بيعوها ولو بضفير. Sahih Bukhari 2369 telah menceritakan kepada kami Malik bin Ismail telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Az-Zuhri telah menceritakan kepadaku Ubaidullah, aku mendengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan Zaid bin Khalid dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika seorang budak wanita berzina, maka cambuklah dia, kemudian jika berzina lagi maka cambuklah dia, kemudian jika berzina lagi maka cambuklah dia untuk yang ketiga kalinya atau keempat, kemudian jualah sekalipun dengan harga seuntai rambut. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab jika budaknya datang dengan membawa makanannya. صحيح البخاري 2370. حدثنا حجاج بن منهال حدثنا شعبة قال: أخبرني محمد بن زياد سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه فإن لم يجلسه معه فليناوله لقمة أو لقمتين أو أكلة أو أكلتين فإنه ولي علاجه. Sahih Bukhari 2370 telah menceritakan kepada kami Hajjaj bin Minhal telah menceritakan kepada kami Syu'bah berkata, telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Ziyad, aku mendengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jika seorang dari kalian didatangi pembantunya dengan membawa makanan, lantas dia tidak mengajaknya duduk makan bersamanya, hendaklah dia berikan kepadanya satu suap atau dua suap atau satu makanan atau dua makanan, karena dia yang mendapatkan panasnya ketika memasak, dan disebabkan dia pula makanan bisa dihidangkan. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab budak itu pemimpin atas harta tuannya. صحيح البخاري 2371. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال: أخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع ومسؤول عن رعيته، فالإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل في أهله راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة في بيت زوجها راعية
فهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم في مال سيده راع وهو مسؤول عن رعيته. قال: فسمعت هؤلاء من النبي صلى الله عليه وسلم، وأحسب النبي صلى الله عليه وسلم قال: والرجل في مال أبيه راع ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Sahih Bukhari 2371 telah menceritakan kepada kami Abu al-Yaman telah mengabarkan kepada kami Syuaib dari Az-Zuhri berkata, telah menceritakan kepadaku Salim bin Abdullah dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwa dia mendengar Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap kalian adalah pemimpin dan akan diminta pertanggungjawaban atas yang dipimpinnya. Seorang imam, kepala negara, adalah pemimpin dan akan diminta pertanggungjawaban atas rakyatnya. Seorang suami dalam keluarganya adalah pemimpin dan akan diminta pertanggungjawaban atas orang yang dipimpinnya. Seorang istri di dalam rumah tangga suaminya adalah pemimpin, dia akan diminta pertanggungjawaban atas siapa yang dipimpinnya. Seorang pembantu dalam urusan harta tuannya adalah pemimpin dan dia akan diminta pertanggungjawaban atasnya. Dia berkata, aku mendengar semuanya ini dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan aku menduga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda, dan seseorang dalam urusan harta ayahnya adalah pemimpin dan akan diminta pertanggungjawaban atasnya. Maka setiap kalian adalah pemimpin dan setiap kalian akan diminta pertanggungjawaban atas yang dipimpinnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab jika memukul budak hendaklah menjauhi wajah. صحيح البخاري 2372. حدثنا محمد بن عبيد الله حدثنا ابن وهب قال حدثني مالك بن أنس قال وأخبرني ابن فلان عن سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا الحله بن محمد حدثنا الرزاق أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قاتل أحدكم فليجتنب الوجه. Sahih Bukhari 2372 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ubaidullah telah menceritakan kepada kami Ibnu Wahab berkata, telah menceritakan kepadaku Malik bin Anas berkata, telah menceritakan kepadaku Ibnu Fulan dari Sa'id al-Maqburi dari bapaknya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Dan diriwayatkan pula, telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Muhammad telah menceritakan kepada kami Abdur Razak telah mengabarkan kepada kami Ma'mar dari Hamam dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, jika seorang dari kalian berperang, membunuh, hendaklah dia menghindari wajah. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab persyaratan yang dibolehkan dalam mukatab. صحيح البخاري 2373. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن بريرة جاءت تستعينها في كتابتها ولم تكن قضت من كتابتها شيئا. قالت لها عائشة ارجعي إلى أهلك فإن أحب أن أقضي عنك كتابتك ويكون ولائك لي فعلت. فذكرت ذلك بريرة لأهلها ثئبوا وقالوا إن شاءت أن تحتسب عليك فلتفعل ويكون ولائك لنا. فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتعي فأعتقي فإنما الولاء لمن أعتق. قال ثم قام رسول الله صلى الله
عليه وسلم فقال: ما بل أناس يشترطون شروطا ليست في كتاب الله، من اشترط شرطا ليس في كتاب الله فليس له، وإن شرط 100 مرة شرط الله أحق أوثق. Sahih Bukhari 2373 telah menceritakan kepada kami, Kutaibah telah menceritakan kepada kami, Alaits dari Ibnu Syihab dari Urwah bahwa Aisyah radhiyallahu anha bahwa dia mengabarkan bahwa Barirah datang meminta tolong kepadaku tentang ketetapan dirinya untuk dibebaskan, sedang dia belum menerima ketetapan tersebut. Maka Aisyah berkata kepadanya, kembalilah kamu kepada tuanmu. Jika mereka suka aku akan penuhi ketetapanmu dan perwalian kamu ada padaku, maka aku penuhi. Kemudian Barirah menceritakan hal itu kepada tuannya, namun mereka menolak dan berkata, jika dia mau silahkan, dia berharap untuk memperolehmu, namun perwalian kamu tetap ada pada kami. Kemudian Aisyah menceritakan hal ini kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepadanya, belilah dan bebaskanlah karena perwalian menjadi milik orang yang membebaskannya. Dia Urwah berkata, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri dan bersabda, mengapa ada di antara kalian membuat persyaratan dengan syarat-syarat yang tidak ada pada kitab Allah? Barang siapa yang membuat persyaratan yang tidak ada pada kitab Allah maka tidak berlaku baginya sekalipun dia membuat 100 kali persyaratan. Syarat dari Allah lebih berhak dan lebih kokoh. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab persyaratan yang dibolehkan dalam mukatab. صحيح البخاري 2374. حدثنا الحله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أرادت عائشة أم المؤمنين أن تشتري جارية لتعتقها، فقال أهلها على أن ولاءها لنا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمنعك ذلك، فإنما الولاء لمن أعتق. Sahih Bukhari 2374 telah menceritakan kepada kami, Abdullah bin Yusuf telah mengabarkan kepada kami, Malik dari Nafi dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata, Aisyah, Ummul Mukminin berniat membeli seorang budak wanita untuk dibebaskannya. Maka tuan dari budak tersebut berkata bahwa perwalian budak tersebut tetap milik kami. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hal itu janganlah menghalangi kamu, karena perwalian menjadi milik orang yang membebaskannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab budak mukatab minta bantuan dan meminta-minta kepada orang lain. صحيح البخاري 2375. حدثنا عبيد بن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءت بريرة فقالت: إني كاتبت أهليا على 9 أواق في كل عام وقيا فأعينيني. فقالت عائشة: إن أحب أهلك أن أعدها لهم عدة واحدة وأعتقك فعلت، ويكون ولائك لي. فذهبت إلى أهلها فأبوا ذلك عليها، فقالت: إني قد عرضت ذلك عليهم فأبوا إلا أن يكون الولاء لهم، فاسمع بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. فسألني فأخبرته فقال: خذيها فأعتقيها وأشترطي لهم الولاء، فإنما الولاء لمن أعتق. قالت عائشة: فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فاحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فما بال رجال منكم يشترطون شروطا ليست في كتاب الله، فأيما شرط ليس في كتاب الله فهو باطل، وإن كان 100 شرط فقضاء الله أحق وشرط الله أوثق. ما بال رجال منكم يقول أحدهم: أعتق يا فلان ولي الولاء، إنما الولاء لمن أعتق.
Sahih Bukhari 2375, telah menceritakan kepada kami Ubaid bin Ismail telah menceritakan kepada kami Abu Usamah dari Hisyam bin Nurwah dari bapaknya dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, Barirah datang seraya berkata, aku tengah berusaha membebaskan diriku dari tuanku dengan pembayaran 9 WAQ, yang setiap tahunnya aku bayar 1 WAQ, karenanya bantulah aku. Maka Aisyah berkata, jika tuanmu berkenan, aku bayar kepada mereka dengan 1 pembayaran, cash, tunai, lalu aku bebaskan kamu dan perwalianmu menjadi milikku. Maka Barirah pergi menemui tuannya namun mereka menolak ketentuan tersebut. Kemudian Aisyah berkata, sungguh aku telah menawarkan kepada mereka namun mereka menolaknya kecuali bila perwaliannya tetap menjadi milik mereka. Hal ini didengar oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lalu beliau menanyakannya kepadaku, lalu aku beritahu beliau maka beliau bersabda, ambillah dia lalu bebaskanlah dan ajukanlah persyaratan wala kepada mereka karena wala menjadi milik orang yang membebaskannya. Aisyah berkata, maka kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri di hadapan manusia lalu memuji Allah dan mengagungkannya kemudian bersabda, kemudian daripada itu, mengapakah ada orang-orang di antara kalian mereka membuat persyaratan dengan syarat-syarat yang tidak ada pada kitab Allah? Maka syarat apa saja yang tidak ada pada kitab Allah maka dia batil sekalipun dengan 100 persyaratan. Ketetapan Allah dan syarat dari Allah lebih kuat. Dan apa alasannya orang-orang di antara kalian berkata, bebaslah dia wahai fulan namun perwaliannya tetap milikku. Sesungguhnya perwalian menjadi milik orang yang membebaskannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab menjual budak mukatab jikarla. صحيح البخاري 2376. حدثنا الحله بن يوسف أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن أن بريرة جاءت تستعين عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها فقالت لها إن أحب أهلك أن أصب لهم ثمنك صبة واحدة فأعتقك فعلت فذكرت بريرة ذلك أهلها فقالوا لا إلا أن يكون ولائك لنا قال مالك قال يحيى فزعمت عمرة أن عائشة ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أشتريها وأعتقيها فإنما الولاء لمن أعتق. Sahih Bukhari 2376 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Yusuf telah mengabarkan kepada kami Malik dari Yahya bin Sa'id dari Amrah binti Abdurrahman bahwa Barirah datang meminta bantuan kepada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, maka Aisyah berkata kepadanya, jika tuanmu berkenan, akan kubayar mereka harga jual kamu dengan 1 pembayaran, cash, kontan, lalu aku bebaskan kamu dan perwalianmu menjadi milikku. Maka Barirah menyampaikan hal ini kepada tuannya lalu mereka berkata, tidak, kecuali bila perwalian kamu tetap milik kami. Malik berkata, Yahya berkata, Amrah menduga bahwa Aisyah menceritakan hal ini kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam maka beliau bersabda, kamu beli saja dia lalu bebaskanlah. Sesungguhnya perwalian menjadi milik orang yang membebaskannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab membebaskan budak. Bab jika budak mukatab berkata beli dan memerdekakanlah aku. صحيح البخاري 2377. حدثنا أبو نعيم حدثنا الحلواحد بن أيمن قال حدثني أبي أيمن قال دخلت على عائشة رضي الله عنها فقلت كنت غلاما لعتب بن أبي لهب ومات وورثني بنوه وإنهم باعوني من عبد الله بن أبي عمر بن عمر بن عبد الله المخزومي فأعتقني ابن أبي عمر واشترطا بنو عتبة الولاء فقالت دخلت بريرة
بريرة وهي مكاتبة، فقالت اشتريني وأعتقيني. قالت نعم. قالت لا يبيعوني حتى يشترطوا ولائي. فقالت لا حاجة لي بذلك، فاسمع بذلك. النبي صلى الله عليه وسلم أو بلغه فذكر لعائشة، فذكرت عائشة ما قالت لها، فقال اشتريها وأعتقيها ودعيهم يشترطون ما شاءوا. فاشترتها عائشة فأعتقتها، واشترطا أهلها الولاء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم الولاء لمن أعتق، وإن أشترط ما شرط. Sohih Bukhari 2377 telah menceritakan kepada kami, Abu Nuaim telah menceritakan kepada kami, Abdul Wahid bin Aiman berkata, telah menceritakan kepadaku bapakku Aiman berkata, aku menemui Aisyah lalu aku katakan, aku ini dahulu adalah seorang gulam, budak kecil, milik Utbah bin Abu Lahab, kemudian dia mati. Lantas anak-anak mewarisiku, lalu mereka menjualku kepada Abdullah bin Amru bin Umar bin Abdullah al-Mahzumi. Kemudian Ibnu Abi Amru membebaskan aku, namun anak-anak Utbah membuat persyaratan agar wala tetap milik mereka. Maka Aisyah berkata, Bariroh pernah datang sedangkan saat itu dia sebagai budak mukatab yang berusaha membebaskan status kebudakannya, lalu dia berkata, belilah aku dan bebaskanlah. Aisyah berkata, ya. Bariroh berkata, majikan-majikanku tidak mau menjual aku hingga syarat mereka dipenuhi, yaitu wala tetap milik mereka. Aisyah berkata, aku tidak peduli dengan hal itu. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mendengar hal ini atau sampai kabar hal ini kepada beliau, lalu beliau menanyakannya kepada Aisyah dan Aisyah menyebutkan apa yang telah diucapkannya kepada Bariroh. Maka beliau bersabda, belilah dia lalu bebaskanlah dan biarkanlah mereka dengan persyaratan yang mereka buat sesuka mereka. Maka Aisyah membelinya lalu membebaskannya sedangkan tuannya meminta perwaliannya. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, perwalian menjadi milik orang yang membebaskannya sekalipun mereka membuat 100 persyaratan. Menurut ijma ulama sahih,